Helo, fy enw I yw Alys Jones, a dyma fy nghais I fod yn prif swyddog yn ysgol Bro Edern. Dwi'n dwlu ar Bro Edern ac yn #joio gwneud pethau dros yr ysgol. Ddim yn credu fi, dyma cwpl o'r pethau allgyrsiol dwi wedi wneud I Bro Edern hyd yn hyn. Ac wrth gwrs, y tafodau tanbaid. Cool. OK, falle bod hwnna ddim yn neud fi y person fwyaf cool, ond mae yn meddwl bod fi'n angerddol iawn dros pawb yn cael y cyfle I wneud pethau maen nhw'n mwynhau a sy'n ei ymddiddori nhw ym Bro Edern. Mae pethau allgyrsiol wedi helpu fi, ac fel prif swyddog, byddaf yn sicrhau fod plant iau yr ysgol yn cael y cyfle I ddechrau clybiau newydd gyda'r chweched yn rhedeg nhw. Mae'n win-win, pethau dda I roi ar ddatganiad personol i'r chweched ac hefyd fwy o hwyl i'r plant iau. Ond y peth pwysicaf yw beth rydych chi eisiau. Fel prif swyddog, fyddai yma I wrando arnoch chi. Enghraifft, dwi wedi clywed sawl cwyn am polisïau gwisg sydd yn rhywiaethol neu'n sexist. Fel prif swyddog, fyddai'n hapus I ddod â pethau fel hynny mewn i'r sgwrs gyda'r ysgol. Felly, os hoffech chi prifysgol fydd yn gwrando, fydd yn deall, a fydd yn #joio, pleidleisiwch I fi, Alys Jones. Diolch am eich amser.